Muy buenas a todos. Ay, muy buenas a todos. Hoy les traigo un video de... Vamos a hacer una fogata. Pero ya no será con palitos ni nada de eso. Serán con los típicos chetos puffs. O puffs, como se digan. Bueno, nosotros le decimos puffs. O por pug, tal vez. Y aquí tenemos nuestro ayudante estrella. Un encendedor. Bien, empezaremos a quemar el primer cheto. ¿Se quema? ¿Se quema? Un segundo. Fue la tortilla quemada. Ahí déjalo, sí. Prende. Vamos, no los queremos decepcionar. Ahora, ponla rápido. Bueno, no tan rápido. Pon las manos. Vamos. Ven, se quema fácilmente. ¿Y cómo es la mejor manera de disfrutar una fogata de chetos? Pues así. Comiendo chetos. Sí. Miren cómo se quema. Ven, se quema muy rápido. Vamos a poner otro. Oh, rayos. Ah, parece un auto que va corriendo muy veloz. Menos por la forma. Solo por la forma. También más chetos. Y Pikachu también quiere. No lo quiso, lo tiró. Oh, ¿Lo ven? Miren cómo cambia de color. de naranja fosforescente a negro. Puro, muy oscuro. Si se dan cuenta es cartón. Por ejemplo, ¿quemaríamos algo de cartón? No, no hay nada de cartón. Voy por un pedazo de cartón. Dame chetos. Fa, se los llevó. Bueno, aquí estamos algo impresionados por esto. Tenemos nuestra fogata. Pero es impresionante. ¿Por qué? No se deshacen totalmente. Si no fuera cartón se deshacerían muy fácilmente. Y aparte también hay otra prueba de que son de cartón. Porque en el mercado, bueno, en los mercados venden como unas cajitas. Y son parecidos a estos, pero nada más que más doblados. Y blancos. Blancos. Y si los hueles, huelen a cheto. Lo juro, huelen a cheto. Y ya hay que apagar esta fogata. Hay que soplar. ¡Soplar! No, hay que echarle agua de nuevo. Y para que vean que no se apaga tan fácil. Si no, se hace más... Ya no. Bueno, aquí terminamos nuestra fogata. Y la única manera de disfrutar de nuevo la fogata es comiendo chetos. Después de este video tal vez ya no vuelvas a comer chetos. Más que esto, sí. Estos son los peores. ¡Ah! Dale uno a los fans, no seas naca. Bueno, adiós. Rico. Y miren sus dedos.